Pamiarsa, ring masan libur Idul Fitri warsa mangkin, panreptian genah wisata miolihang uratian saking jajaran Polda Bali. Kapolda Bali ngaptiang wisatawan sane liburan ka Bali prasida marasa degdeg tur aman. Genah pos pangamanan miwah ayahan ring Pantai Matahari Terbit Sanur pinaka silih tunggil pangupaya ring sajeroning nangiang rasa aman tur degdeg majeng wisatawan sane malancaran ka Bali salami masan libur Lebaran warsane mangkin. Kapolda Bali Irjen Polisi Putu Jayandanu Putra ritatkala nyelehin pidabdab panreptian Idul Fitri warsane mangkin ring rahina Anggara ne lintang maosang, malarapan kawentenan pos pangamanan miwah pelayanan ring Matahari Terbit, kaaptiang prasida ngicen rasa degdeg tur trepti majeng krama, wiadin wisatawan sane nyebrang nuju Nusa Penida. Ya, ini pos pelayanan juga merangkap juga ada pos pengamanan di sini, kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan tempat wisata. Kita tahu, di Pantai Matahari Terbit ini adalah tempat, ada dua dermaga yang melayani masyarakat berlalu lalang atau berlalu lintas menuju Pulau Nusa Penida. Ya, Nusa Penida. Jadi disampaikan di sini kurang lebih ada 25 kapal yang akan melayani pergerakan setiap harinya. Umumnya bergerak itu ada di siang hari, tidak ada malam hari, tapi demikian kita tetap mengajukan pengamanan selama 24 jam. Ya, mudah-mudahan kegiatan ini dapat berjalan dengan baik. Tidak ada, nanti kita akan selalu memberikan himbauan-himbauan kepada masyarakat yang akan menggunakan jasa penyeberangan melalui dermaga Matahari Terbit ini supaya bisa lebih tertib dan juga aman dalam melintasi perjalanan lewat laut ini. Jenderal. Ring wewidangan puniki wenten asiki genah pelabuhan penyeberangan nuju Nusa Penida antuk ngayahin krama miwah wisatawan. Kasiagayang wenten selae kapal penyeberangan sane mamargi salami galah tengai. Nanging jajaran Polda Bali setata rajeg ngraksa katreptian salami 24 dauh. Rai Swantara, Bali TV.